Шупашкарта ача-пӑча хорӗсен халӑхсем хушшинчи Тӑри ятлӑ конкурсӗ иртрӗ. Салют культура керменне тӗп хулара вӗренекен чикӗ леш енчи студентсем, Атӑлпа Урал тӑрӑхӗнчи республикӑсемпе облаҫсенчи шкул ачисем, культура ҫыннисем пухӑнчӗҫ. Шупашкар мӗн авалтан хор йӗркелес енӗпе ҫӗршывӗпе паллӑ вырӑн пулнӑ. Харӑс тӑрса юрласси чӑвашӑн тӗп йӑли. Тӑри конкурс 11 ҫул каялла классика капелла дирижерӗ Александра Васильева ҫине тӑнипе пуҫланса кайнӑ. Чунтан савӑнатӑп хор пултарулӑхне мӗнпур ҫӗршывӑмра пысӑк шая хурса хакланӑшӑн. Конкурса Шупашкарти ушкӑнсем пурте хутшӑнаҫҫӗ. Курӑр-ха, мӗн чухлӗ пухӑнчӗҫ хӑнасем. Пирӗн пуласлӑх питӗ лайӑх. Пиллӗкмӗш музыка шкулӗнче вӗренекенсенчен саккӑрӑшӗ Раҫҫейӗн ача-пӑча тӗп хорӗнче юрлаҫҫӗ. Мӗн тери пӗлтерӗшлӗ пирӗншӗн ҫак сумлӑ пулӑм, тет Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Хальхинче хорсен чаплӑ уявне тӑван Шупашкарӑмӑр 550 ҫул тултарнине халалларӗҫ. Питӗ лайӑх ирттересшӗн иртет пуль тесе шутлатпӑр ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та пурне те ҫак уяв ячӗпе ҫывхарса ҫитекен уяв ячӗпе пирӗн хуламӑр 550 ҫул тултарнӑ ятпа пурне те саламлас килет, ырлӑх-сывлӑх пултӑр. Раҫҫей культурин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Галина Девяткина хӑйӗн вӗренекенӗсемпе Тольятти хулинчен ҫитнӗ. Хорта арҫын ачасем юрлаҫҫӗ. Пирӗн каччӑсен ушкӑнӗ те пур. Ҫитӗнсен арҫын ачасем унта куҫаҫҫӗ. Кунсӑр пуҫне пирӗн аттесен хорӗ те пур. Ҫакӑн евӗр йӗркепе юрӑҫсен ӑсталӑхӗ ҫирӗп аталанса пырать. Эпир нумай ҫӗршывра пултӑмӑр. Классика хайлавӗсем юрлатпӑр, чиркӳ литургийӗсене хутшӑнатпӑр, терӗ хор дирижерӗ. Ача-пӑчана хорта юрлама хӑнӑхтарасси ҫӑмӑл япала мар. Вӗсемпе ҫак кӑткӑс ӗҫе вӑйӑ евӗр ирттермелле. Мӗнле тӑвассине дирижер-педагогсем пӗр-пӗрин хушшинче конкурсра сӳтсе яваҫҫӗ. Программӑсем улшӑнсах пыраҫҫӗ. Халӗ шкулсенче урок шучӗсене кӗскетнӗ пирки ӗҫмелӗ кӑткӑсланчӗ. Ҫавах та эпир аптӑрамастпӑр. Талантлӑ ҫын пурне те пултарать, тет Ӗпхӳри пиллӗкмӗш музыка шкулӗнчи хор ертӳҫи Елена Графенкова. Сакӑр ача юрлакан ансамбль тӑратнӑ вӑл тупӑшӑва. Пысӑк ушкӑн илсе ҫӳреме халӗ ҫул ҫӑмӑл мар терӗ. Темиҫе ҫул каялла Раҫҫейре чи ҫӳлти шайра тӑракан ертӳҫӗсем хорсене ҫӗнӗ вӑй парса аталантарас тесе ҫине тӑчӗҫ. Ун хыҫҫӑнах мӗнпур ҫӗршывран ачасене пухса пысӑк хор йӗркелерӗҫ. Пирӗн республикӑшӑн ҫак ҫӗнӗ тапхӑр питӗ усӑллӑ пулчӗ. Ҫавах та кун евӗр чаплӑ уяв ирттермешкӗн сумлӑрах вырӑн тупмалла пулнӑ. Тесе калас килет, салют сцени кун пек уява тивӗҫтереймест тата кунти рояль юрӑхсӑра тухнӑ. Хорсене таса юрламашкӑн хӑйӗн янраман сассипе чӑрмантарса кӑна пырать. Искусствӑн тӗп шӑнӑрӗ професси шайӗ. Хор пултарулӑхӗ илемпе те, пӗлтерӗшпе те, халӑх пурнӑҫӗпе, пуласлӑхпа тачӑ ҫыхӑннӑ. Пирӗн республикӑра вӑл малашне те ӑнӑҫлӑ аталанса пырассине шанас килет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Александр Осипов, Виктор Степанов.